Manipur Police Kouba ama Leite Haina ARgi Hannagi DG Oiramba P Nair na Fongdokhibadu Wakhal Mapung Fadaba Meeoi Amagi statement ne Muivah Pau asi Kangleipaki Maira Pau Sedagi Lokhatsavan ne Manipur da Maitai Police Kuki Police haiva khaknatana Manipur Police Kouba ama Leite Haina Hannagi Assam Rifles ki DG PC Nair na Fongdokhibu wafam Wakhal Mapung Fadaba Meeoi Amagi statement ne Kuki militant sing na drone bombing tawri haibasi Manipur Police na media da mayek sing na thamkhrabani haina IGP Ops IK Muivah na phongdokhre wafam asi Imphal gi Bapupura da leiba Manipur Police Headquarter da pangthokpa pawgi mifam amada Manipur Police ki IGP Ops Dr. Muivah na phongdokhibaga loinana makhata na pawmi sing da phongdokhibade Assam Rifles ki Director General Oiramba Lieutenant General PC Nair na National Media da phongdokhiba wafam sing asi laibak thivane Experience lairaba Assam Rifles ke Hannagi Director General amana Manipur Police asi police oidre Maitai amadi Kuki Police khakta ngaide haina thamkhibo wafam adu Wakhal Mapung Fadaba Meeoi amagi wafam mali haikhe mahangna makhata na hai Manipur Police asi state asigi lairiba furup sing haibade Maitai Naga Maitai pangal amade Manipur mapandagi posting pirakpa personnel na chingba kaya na mathau pangthoklibane PC Nair na National Media oiriba News 18 da thamkhibo wafam adu Kuki militant singi maikei dagi drone bombing amadi attacks athagiba Leite Haina thamkhibo wafam adu sengdokladuna IK Muivah na hai Manipur Police ki maikei dagi thogliba thogdok khudingmak mafam sing adu da sangsinduna investigation tawraba matungda Manipur Police ki official website ta chumba sengba report sing matam sana update tawduna lakhi haikhe handak Manipur Police na thokiba statement adu sapsaba khudam sangdam phanglaba matungda thokibani haikhe Masida Manipur Police ki statement da ahongba leite hawjik thokliba irang asida drone bombing amadi missile attack na chingba sathare haibase chapsaba khudam sangdam phanglaba matungda Manipur Police na statement thokibane drone bombing amadi missile attack satharakpa asida mapalgi khut yaurabra haibadusu tongan ba source kaya dagi thijinba leptre mapalgi khut yauramba yavadagi drone bombing gi thogdogase NIA da sinaduna thijinbagi thabak paikhatpa hokhrabane IGP na makhata na phongdokhibade Lamdam asida thokliba irang asida social media da sizinariba Meeoi singna aranba pau sandoktanaba su phongdokhe kanagumba Meeoi amana public order da akaiba lakadaba aranba wafam social media da sandoklamba thengnarabade logi matungina chapchaba action lokhatkani haikhe masigi damak Manipur Police ki cyber crime unit khudingmakta social media monitoring cell hangdoktuna mikupna hum singna leiri haina su makhata khe